Laga nos tòg esei ta un kos ku mi kier a puntra bo fo'i kuminsamentu, bo ta outista. Konta mi algu di bo mes. Bo bisa ku mi outismo ta mane un blessing i un curse. Un un blessing pasobra tin tin sistema na Hulanda ku ku lo hasi kos di mas fásil pa bo si bo ta mucha outista. Mane por ehèmpel nan por Nan tin un sistema ku ta pone ku mi no mester téknikamente traha awoki, tanten mi ta bayendo skol. Pero e curse ta ku mi ku mi ku mi tabata mester e e sistema ei den e first place. Dor ku mi no por focus fásil, mi lo bira muchu di stress ku tur kosnan ku mi tin hasi. Bo ta sinti siendo na Hulanda, bo ta un yu Kòrsou, Bo ta sinti ku bo ta wòrdu tratá igual ku, por ehèmpel, e hulandes mes, e makamba mes? Mi lo bisa, mi ta sinti, mi ta pensa ku e experience ei ta varia pa hende pa hende, pero mi ta pensa por ta mi ta sinti basta. Sí, mi ta sinti basta equal. Mi ta sinti mane un par nan ta trata mi basta mesun ku ku tur otro hendenan. Sí. Ta un ta un òf dos bia so mi a topa e hendenan ku tabata papia kos straño òf hasi kon papia malu. Pero. Anto kon bo a deal kuné? Bo kon no a bo kon no atendé ku nan muchu. Tur djasabra dies or di meinta. Djasabra ku Extra riba nos plataforma digital, bo ta haña den korant, riba Facebook, website i YouTube.